Assalamualaikum, halo ayah bunda. Yuk ajak si kecil untuk bermain permainan sederhana ini. Ayah bunda cukup siapkan bola dan simak video ini ya. Taruh di kepala. Ayo bu. Oke. Kakinya harus di garis ini ya. Kita jalan ke sini, gak boleh jatuh ya. Oke, langsung taruh sini. Ya. Bagaimana ayah bunda? Seru bukan? Dengan permainan ini, ayah bunda bisa meningkatkan bonding bersama anak serta dapat meningkatkan refleks dan konsentrasi anak loh.